Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн паянхи кӑларӑм хӑни Александр Блинов. Чылайӑшӗ ӑна чӑваш чӗлхине сарас енӗпе йӗркеленӗ Хавал пӗрлӗх тата чӗлхе фестивалӗн йӗркелӳҫисенчен пӗри пек пӗлеҫҫӗ. Сывлӑх сунатӑп, Александр. Сывлӑх сунатӑп сире те. Юпа уйӑхӗнче чӑваш тата удмурт халӑхӗсен культура фестивальне йӗркелеме палӑртнӑ. Ку мӗнлерех уяв? Ага, интереслӗ ыйту. Мӗншӗн тесен чӑнах та эсир каланӑ, каланӑ тӑрӑх эпир Хавал пӗрлешӗвӗнче эпир тӗрлӗ пулӑмсем ирттеретпӗр. Вӗсенчен пӗри ҫуллахи лагере, эпир ӑна ҫуллахи уйлӑх тесе калатпӑр. Ҫавӑнта ҫак кӑҫалхи уйлӑха Удмуртирен пӗр хитре чиперкке хӗрача килсе Дарали ятлӑ. Вот унпа пӗрле эпир ҫавӑн пек проектсем мӗнле эпир ҫыхӑнтарма пӗри-пӗринпе ҫыхӑнма пултаратпӑр, мӗнле проектсем пирӗн ҫуралма пултараҫҫӗ, ҫав шухӑшпа ҫав палӑртрӑмӑр та хамӑра, и пирӗн ҫавӑн пек проект ҫуралнӑ. Ҫак проектпа ытлашши эпӗ мар, пӗччен мар ведь унта Хавалта. Ытти ачасем ӗҫлеҫҫӗ, анчах пурпӗрех вот юпа уйӑхӗнче 17-мӗшӗнче пӗрремӗш ҫавӑн пек фестиваль, Удмурт чӑваш фестивальне андеграунд тесе ҫавӑн пек хушса каламалла ӗнтӗ, андеграунд фестивальне ирттересшӗн. Вӑл пӗртен-пӗр япала, мӗншӗн тесен чӑнах та хальччен ниепле те ҫавнашкал япала пулман та пуль. Ҫавӑнпа ҫав енчен питӗ интереслӗ япала. Уяв программи пирки кӑштах тӗплӗнрех пӗлес килет. Камсем хутшӑнма пултараҫҫӗ унта? Ну, камсем, кирек кам килме пултарать ӗнтӗ, паллах. Программинче унта чӑваш художниксен куравӗ пулать. Тепӗр ӗнтӗ Праски Витти, Владимир Ишутов, Игорь Улангин, Георгий Фомиряков. Унта вуламалли, вӑл тӗрӗссипе каласан, ҫак пӗтӗмпех программа сайт ҫинче пур. Кайран литературные чтения кунта вырӑсла ҫырнӑ та, мӗншӗн тесен вырӑсла вӑл иртет. Унта удмурт Тирен тата Чӑваш Шупашкартан, Мускавран тата килнӗ хӑнасем ӗнтӗ пулаҫҫӗ. Вӗсем хушшинче Иосиф Трер тепӗр ӗнтӗ, Богдан Анфиногенов Удмуртинчен, Алеша Прокопьев Мускав, Шупашкар, Дмитрий Воробьев. Кайран кӑштах видеосем те кӑтартаҫҫӗ, видео видеоарт кӑтартаҫҫӗ, халӑх инструменчӗсемпе каланине кӑтартаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра Дарали, вӑл Дарали, эп ун пирки тин кӑна каларӑм ӗнтӗ, вӑл унпа вӑл ертӳҫӗсенчен пӗри пулать вӑл. Вӑл хӑйӗн удмурт модельерсен мӗнне мода модӑне кӑтартать ӗнтӗ вот ҫавӑн пек ҫӗнетсе удмурт модине мӗншӗн тесен удмурт костюмӗпе пирӗн чӑваш костюмӗ те нумай ҫавӑн пек пӗрпеклӗхсем те пур теме те калапа теме те пулать. Вот ҫавӑн пирки. Тата пирӗн, пирӗн группа Ҫил-арман пулать. Ҫил-арман, ҫил-армансене эпир питӗ лайӑх пӗлетпӗр тесе шутлатӑп. Тата ытти, тата ҫавӑн пекрех ташӑ ушкӑнсем Удмуртирен килеҫҫӗ, пиртен те пулаҫҫӗ. Вот кӗскен ҫавӑн пек ӗнтӗ. Пӗтӗмпех пӗтӗмпех пӗрерӗн-пӗрерӗн тӗрлӗ япаласем ӗнтӗ унта пулаҫҫӗ. Вӑл пӗрремӗш хут иртет. Мӗнле пулса иртет, хам та пӗлместӗп ӗнтӗ. Ну, пурпӗрех ачасен, хавал, хавалҫӑсен те, Удмуртирен килекен ачасен кӑмӑлсем питӗ ҫавӑн пек лайӑх ҫав пулӑма ирттерме. Ман шутпа питӗ лайӑх, интереслӗ пулать. Камӑн чӑнах та хутшӑнас килет, килмелех. Вӑл камерный театрӗнче иртет, 17-мӗшӗнче, юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче вӑл шӑматкун пулать, каҫхине улттӑра пуҫланать. Пурне те йыхравлатпӑр, билет хакӗ 200 тенкӗ. Кам контактра е Фейсбукра перепост тусан, пек, унта пӑртак йӳнерех те тума пулать ӗнтӗ. 50 тенкӗ йӳнерех пулать. Вот ҫавӑн пекрех япала. Ман шутпа питӗ интереслӗ, мӗншӗн тесен чӑнах та пӗрремӗш хут ҫавнашкал япала иртет. Килмеллех. Килсемӗр ҫынсем. Мӗншӗн вара удмурт халӑхӗ ҫакӑн пек уйлӑхсем ирттерсе тен ытти халӑхсем те темӗнле пуҫарулӑхсем йӗркелесшӗн пулнӑ? Мӗнле калас ӗнтӗ, ҫавӑн пек эпир ирттерекен уйлӑх ӗнтӗ вӑл ман шутпа пӗртен-пӗр кӑна ытти халӑхсен тутарсен ун пекки ҫук. Ҫармӑссен ҫук, удмуртсен ҫук, пушкӑртсен ҫук. Пурӑн теп кӑштах урӑхла мӗнсем тӗл пулӑвӗсем, анчах пирӗн кунта тӗп тӗллевӗ ҫынсене кам чӑвашлӑхпа, культурипе интереслекен ҫынсене чӑваш чӗлхине вӗрентес кӑмӑлсем пулсан, пурте пӗрле пӗр вырӑна пӗр пуҫтарӑнатпӑр, ҫав вӑхӑтра пирӗн интереслӗ проектсем ҫуралаҫҫӗ. Вот вӗсенчен ҫак пӗри ҫак проект ӗнтӗ. Удмуртсен вӗсен кӑштах урӑхла ӗнтӗ, вӗсем урӑхла ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем интернет урлӑ, дизайн енчен вӗсем чӑнах та питӗ вӑйлӑ ҫитӗнӳсем ман шутпа. Пирӗн те вӗсенчен вӗренмелле. Халь ку пӗрремӗш пирӗн опыт пулать ӗнтӗ, пӗрле ӗҫлесси. Лайӑх япала. Пулмалла ун пек япаласем. Чӑнах та вот андеграунд, вот хальхи вӑхӑтра ытларах ӗнтӗ ҫынсем чӑваш культурине, чӑваш чӗлхине ытларах ялпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. А ку андеграунд. Андеграунд вӑл хулара кӑна ҫуралма пултарать ӗнтӗ. Ну, тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Ытларах ӗнтӗ. Майсем ытларах хулара ҫуралма. Шӑпах вот ҫавӑн пек пирӗн пӗрремӗш пулӑм. Вӗсемшӗн те вӑл пӗрремӗш пулӑм. Пӗрле анчах ӑна ирттеретпӗр, мӗншӗн тесен пӗрпеклӗхесем пирӗн самай нумай. Чӗлхе фестивалӗ ҫинчен те кӑштах пӗлес килет. Кӑҫал вӑл миҫемӗш хут, мӗнле программӑпа иртет? Ух, ку чӑнах Мӗнле чӗлхесем? Ӑнланмалла, ӑнланмалла. Эпир ӑна 20-мӗш хут ирттеретпӗр. Чӑнах та, 20 ҫул хушшинче, ну, 19 ҫул каялла ӗнтӗ пӗрремӗш фестиваль иртнӗ, анчах 20-мӗш хут Шупашкарта ҫак фестивальне эпир ирттеретпӗр. Тӗрӗссипе каласан, Раҫҫейре эпир пӗрремӗш пулнӑ. Пирӗн хыҫҫӑн халь пӗр 10 хуласенче ҫавӑн пек Раҫҫейре чӗлхе фестивальсем ирттереҫҫӗ. В Раҫҫейре кӑна мар, Украинӑра та, Белоруссире те тата ытти ют ҫӗршывра та халь вӑл паллӑ япала пулса карӗ ӗнтӗ, чӗлхе фестиваль. Пирӗн 20-мӗш хут иртет ӗнтӗ. Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем? Ҫавӑн пек йывӑртарах калама, мӗншӗн тесен 20 ҫул хушшинче тата мӗн те пулин ҫӗнни шутласа кӑларма питӗ йывӑр. Анчах тӗп шухӑш ӗнтӗ мӗнле унта? Чӗлхе, ют, ют чӗлхесен мар, чӗлхе тӗрлӗлӗхне кӑтартасси. Ҫавӑнпа эпир интереслӗ ҫынсене хӑйсен чӗлхисем ҫинчен каласа пама ыйтатпӑр. Вӗсем килеҫҫӗ, вӑл кӑҫал та мӗнре иртет педуниверситет ют чӗлхесен факультетӗнче виҫҫӗмӗш хутра вӑл. Калӑпӑр, пӗр енчен те ҫавӑн пек ҫынсем, чӗлхе пӗлекен ҫынсем, тепӗр енчен чӗлхесемпе интереслекен ҫынсем, студентсем, шкул ачисем, ыттисем те килме пултараҫҫӗ, мӗншӗн тесен аслисем те нумайӑн ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем килме пултараҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ. Программӑра 30 е 35 чӗлхе хальлӗхе пӑртак йывӑртарах калама, мӗншӗн тесен тепӗр ик эрнерен улшӑнма та лару-тӑру пулма пултарать. Анчах 20, 30 чӗлхе тепӗр ӗнтӗ суйласа илет. Ага, корей чӗлхи. Эп интереслӗ, мӗн вӑл корей чӗлхи? Нихҫан та илтмен, анчах корей чӗлхи ҫинчен юлашки вӑхӑтра ҫамрӑксем питӗ модӑна кӗме пуҫланӑ ӗнтӗ вӑл япала. Ага, корей чӗлхине итлеме пултаратӑп. А, кунта тата урӑх чӗлхе пур. Адыгей чӗлхи. Мӗн япала вӑл? Адыгей тем япала. Е каталон чӗлхи, е калӑпӑр француз чӗлхи. Ага. Тата лекцисем те пирӗн унта пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен мӗн вӑл чӗлхе тӗрлӗлӗхӗ? Мӗн тума кирлӗ вӑл? Е мӗнле ют чӗлхесене вӗренме пулать? Мӗнле пур-и майсем е ҫавӑн пек пулӑшакан меслетсем мӗн майпа вӗренме пулать? Вот чӑнах та питӗ интереслӗ. Тӗрлӗ ҫынсем тӗрӗссипе каласан кӑҫал вӑл кӑҫалхи тепӗр ӗнтӗ вӑл тӗсӗ кӑҫал Мускавран Мускав чӗлхе фестивалӗнчен нумай ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ пирӗн фестивале е клинган чӗлхи кӑҫал клинган чӗлхи пирки пӗр ача каласа парать ӗнтӗ питӗ интереслӗ вӑл чӑнах та рейтингпа ытти Мӗнле чӗлхе вара вӑл? Чӗлхе фестивальне ҫитсен илтетӗр ӗнтӗ, пӗлме пултаратӑр. Ну, унта ҫӑлтӑр вӑрҫӑсемпе ҫыхӑннӑ вӑл чӗлхи. Ну, юрать, эп ним те каламастӑп. Эсир килсен те унта чӑнах та интереслӗ вӑл. Чӑнах ҫынни те интереслӗ каласа пама пултарать. Килекен ҫынсем те вӗсем полиглотсем, тӗрлӗ чӗлхе пӗлеҫҫӗ, 10 чӗлхе пӗлеҫҫӗ, ҫӑмӑллӑн калаҫма пултараҫҫӗ. Ну, ман шутпа, ҫак ҫынсене паллашма, вӗсене илтме, мӗнле вӗсем ҫав. Ҫавӑн пек калаҫма пултараҫҫӗ, вӗренме пултараҫҫӗ. Ҫав тери нумай чӗлхе, ман шутпа, питӗ интереслӗ. Александр, ҫакӑн пек интереслӗ калаҫушӑн пысӑк тав. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр. Чипер.